Bilochar liasong Hamren Regional Committee la pen chirabra pet branch tum pen ladak Hamren Press Club sai hem long ke wang pen nilitum lamthi labangso media hoi pen lamthi thethini che paklang kang tung bang la pulo je non malom just semet pet adui hoyanat khanduli mokoiram la pen ke tadolang so la pen pujir kendeng anat thengpi kaluk sono bang penang thedung dolo thengpi kang hu alam chethan pulote la ke non het pen kalilo penang aninkan pen sitame penang social organization la pen leaders atum la pen ke forest department atum sitame la bangso thengpi kang hu ke khangi phan bang ke bori bom lo sitame Q&A son si thek lo la pusona por hut non het jong ke dam tang ni phli pho frank tadolang so Harvard jitu university ki kemi pu dum karbiang lo autonomous council la pen tum MLA Sarup Singh Terong lang litum ke lang dam aside lo haladak otlang no achomang atum bang thengpi nang ki pi abang parhum ru da son si theklong lo la pen arjulong lo la bang so lam the hok pet ka chini neng phan punil tum karbilo charlia song lang hempi head branch president secretary atum japon si la pen alang litum cherabra pet haladak socheng amreng border development committee alang leaders atum pen adimak long an palelo la pen hadak theklong lo thengpi ki pi bang lead big an lo joparni jopada hadak thengpi ki pi bang ekdom patihur nu da son si theklong lo labang so birta nilitum kelang ya cari itum forest of Pansita me la pen ke district administrative law and order department to pachini lo la so teng pen si hadal da bang la so theng piki ping ton popusini tum ning che thedolo tame patumi bang aku birta long chulo je anar lo kring se hala da bang ke la odlang no chomang tum bang ke theng pi nang ki pi theng pi ke roy bang hala dak thek long lo la bang so birta long pen si nilitum dak SP sar additional SP tum han birta palelo lag den alang litum bang ala Meghalaya police tum pen chingki phan bor ilo sitame ala tum alam patoite det si hala dak bang theng pi ke thap phan bor ilo la so lam pen ajok forest department la pen bang ke forest department na gilit pon ituma protection rangers ar la pen ke hala dak langhem pi bir officer pen chenglo alang ituma risang ho la pen tum social organization KSA border development committee tum sport long dam pen si hala dak nilitum mek khini pen thekot long si hala dak thengpi thabo magari bang litum nep dun long lo kaddo ko be chirap pen amasila pulo hala dak thengpi ke nep pen one bomb hut isi therak me la pen chijin so me forest atum mena kam sike claim aron ri pen thengpi ki pi pu yoni sela so thengpi ke nep dun pen one bomb hut hala dak otlang no achomang tum gari nang par pandun petsi hala dak forest department ke sai khie tum phan la pen nili tum phan sita mena tengkheng la son hala dak tolo la so yoni masi hala dak malom so chetor ko la sita me arna ma hirjume ra da hirjume pen a jok hala dak jok phan sita me areng hupa so se pin pen hala dak pen tum chepa jok long si gari bang ke forest department long non tame central ren andra si dolo lasi labangso media hoi pen kapachini kangtung bang la pulo jaseme pet adu ya hoyanat khanduli langhem phinat ke khan puru penta isi alir alon labangso thengpi thengprang halaga tomon haladak alir alon thengpi thengprang ben sido stame haladak thengpi nona bang ave pin lo thengpi nona bang ke kachelang adi mamasi ave pin lo thengpi kang hu dak pati khurnu da joine masi anglong along kwen sinon bang ke nai long lang lo la chot kali la so long bangke isi ako chetherak me bangke ritarlip lo pulotang te komantu ni apor bangke ilitu menna akar bidhada kacherap dokok titi la so joini si ke khangji phanta bori ulota un eden lo la sinona por bangke ilitum kamatha chelar si thengpia bang kang hon nang apor la pena bangke border na jasemet pet lapua hinana da bangke thengpi hilo ilitum phan aduyo hoy na ke railo asila so thengpi jong si pana hok at pulote mo aduyo hoy tai tum kacherai kom dami atowar bang masap so ka siksak dochi la pena bangke ako ethelam bangke akenang sotlam bangke la pulo bini kaching hon seroi pen idum khasi panar akorti atuma phan theng lang kachuri awar sai tum thoplot po theng lang aningkan nang churi po aphi bangke alang litum Meghalaya aram hok mate alang litum aram hok lu pupo nilitum along le po bang kachirai bor i bang dokok titi lasi ilitum kang hon ka jinso la pen jirpi la pen komat ne haladak kachichini che thek pen alang lituma phan alang lituma dalali klemun pen la bang so thengpi pana hok bom plote thengpi lo god bangke ilitum along le bangke dam bom je lasi karbilo charlia song hin pen so dak pen pachini lo je ladak
la bang so theng pi kerai kom jia long nilitum non imut chedong prat pen ke kelemi phaniltum chisik pon tanglo nilitum dak chari chalon tum pen sta minilitum so dak pen kaching wai phanitum kengkam chijor ponlo asi la bang so long nilitum mesen thedung political leaders la pen ke social activists atum intellectual atum sita minilitum phana chirap tang chitu dunia lam thedulo asi la so media hoi pen pachini lo je karbi kaching hona korte ingjir doan la bang so theng pia dalali la pen theng pi kang hulong kachira ba bang ing ton nang po ing ton te pulotang te ke wang jiar ni bang ke kaprek ang deng nang le rok ji pusi pachini lo la pen thua bang ako sodak pen pachini lo je pini la bang so a theng pia bang jasemet pe kalukson chelang dam pulotang te forest asai hem adunga matame theng pi ke krep jo padabitum theklong lo lasi officers atuma bang na protection ranger puno nilitum range officer puno jo padap haladak ame khinia no hini ka cheden dunji phan bang ke masap katur dokok ta thek official akam do sami haladak forest asai khitum dolo haladak forest department forest claim bang photum do olo lasi isia honde ka bang kala pulo je office atheng no jong si theng pi ki pi la hain da thekunde det pulo te komat ni ke forest asai khitum ta kachirap dokok ma puta honde meme lasi kachuning rilo nitum competent authority higher authority atum phan je department ang bongsi tame kachirap dokok ta thek aposi nalitum chelang pametha haladak inut banghini bak a forest atum ke ma thakrang methang jongjung ale pen labang so theng pi kana hok long kachirap dun dokok pulotang te bune kabot nam ji bangke lake forest department lo kalukson ji bangke lake karbia long le karbia property silukson po lasi sodak pen pachini lo forest department tum stame menang bong stame kiri ka chetar lipen ala dak la pusona bang phujong si dokok bolotang te sodak men action ke NG phansi la bang so media hin pensioning rilo la pen karbilo charli asong adu yo hoi pen chenglok mena ahawar long thengpi theng prang sangti arlong ke do an ke kai ke tame nilitum chirai thibji la bang so joine bang litum ajat ka chesong ang dengle dam nei tame nilitum ready pusi la bang so media hin pen kaduk kawe kaching honorat phansa mintum pachini ponla